yo soy Alejandro, bienvenidos a un nuevo video de aventura de familia. Hoy vamos a hacer una fogata, como ven, aquí estamos viniendo a aprender una fogata como nos vamos a la montaña. Bienvenidos a un nuevo video de aventura de familia. Hola, yo soy Javi y en este momento vamos a hacer una fogata. ¿Para qué? Para comer malvadiscos. Excelente, así que vamos a aprender esto. Previamente nosotros ya recogimos, miren como se pueden ver acá, las ramitas. ¿Qué más pusimos, Nicolás? Hojas secas. Hojas secas, perfecto. Y la paja que hace Y la más buena paja para hacer más fuego. Perfecto, ahora sí. Fósforos, producción, fósforos. Producción es bien eficaz en esto. Esto lo hace solamente adultos. Excelente, bajo la supervisión de un adulto porque se pueden quemar. También los voy a buscar los palitos para poner los malvaviscos. Exacto, Nicolás se va en busca de los palitos para poner los malvaviscos. Como dato curioso tenemos que el fuego, o bueno, no lo hubieran inventado jamás, ¿no? O no lo hubieran descubierto. Hay muchas teorías del fuego. La primera es que un rayo cae, una fuerte lluvia cae y rompe un tronco y el árbol se comienza a incendiar. Entonces hay muchas historias sobre cómo se originó el fuego. Unos dicen que los primeros nativos de aquí, al rozar dos piedras, que no son cualquier piedra, ojo. No, nunca se pongan de este lado, chicos. De este lado, que el quinto va por acá. ¿Quién inventó el fósforo? La verdad no sé, pero es un buen invento porque hasta ahora lo uso. Aquí tenemos los palitos a los malvadiscos. Bien, Alejo, bien. Ahora sí, vamos a empezar a hacer los malvadiscos. Ah, ya sé. No encuentro ramas. Hay muchas ramas que no podemos romper. No podemos afectar la naturaleza. No podemos romper lo que ya está aquí. Si está en el suelo, pero si no, no. Vamos a buscar, chicos. Que se suscriban, que den un like y que toquen la campanita. Esto que está aquí nos sirve para poder poner malvaviscos y también para poner fuego. Miren, ya, ahora sí, vamos, chicos. Vamos, chicos. Producción, malvaviscos. ¿Qué tal? No, Javi, estoy diciéndole. Abrimos. ¿Eso es para mí? Ya abrimos. Ese es mío. Introducimos. Aquí es el tuyo, Javi. Ya. Y con mucho cuidado. Producción, se acerca la cámara para que puedan ver cómo hacer la degustación. Miren, así este estado debe quedar. ¡Ay! No, y muy quemado. Se va a quemar. No, sopla. Ahí. Ya. Se va a quemar ahí. Entonces miren, de ahí para probarle solamente le sacamos. Yeah. ¿Sí ven? Y si quieren que se estire más, un poquito más de fuego. ¿Por aquí? Miren, ahora sí van a ver esto. Miren. Como queso mozzarella. Miren, wow. No te olvides suscribirte a este canal, darle un buen like si llamas a tu familia. Y sobre todo, así de sencillo, hemos hecho mal. Eso, así que Nicolás, otra vez diles. Suscríbanse, toquen la campanita y denle un like. Dale un buen like y comparte el video, comparte para que más personas puedan ver este canal educativo para todos ustedes. Eso es todo por hoy, chicos, agradecerles por acompañarnos en esta travesía. Yo soy Javi Y Alejandro. Así que para una próxima, chao, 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 chao.